ขออัญเชิญพระปริตรมาสวดให้เป็นน้ำอมฤตสถิตอยู่เป็นฉัตรป้องคุ้มครองภัย ให้ปลอดพ้นจากไวรัสทุกสายพันธุ์ ด้วยรัตนสูตร และอาฏานาฏิยสูตร พร้อมกันกับทำน้ำสมุนไพร โยงสายสิญจน์ไปพันรอบ ให้เป็นน้ำอมฤตไปด้วย ก่อนที่จะดื่ม จะได้เป็นมงคล ปกป้องคุ้มครองภัยได้ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropetehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbuto vippasannamanāsalakkhaṇattānukkampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu tumhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Imetassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti. Avijjāya dvayāvasesa virāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho saḷāyatanirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Imetassa kevalassa dukkhassa nirodho hoti. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāna kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena samānā etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati sokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etāni dasani katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā haraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ tena saccena suvatthi. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi ratanaṃ paṇītaṃ tena saccena suvatthi. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññam samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ tena saccena suvatthi. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni aṭṭha tiriyañca sugatassa sāvakā te janesutāti mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ tena saccena suvatthi. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi paṭipattā amāthaṃ vigayharāthamudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ tena saccena suvatthi. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhūtasthaṇi dakkhiṇe bījaviruḷhichandā nibbindati līlāya yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ tena saccena suvatthi. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma supaṭitannaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma supaṭitannaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenassa sammatiṃso, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpamuttanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, ye te janā abhikkhuṇā mahantā vītarājaratā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītarājaratthaṃ. Catubbawokocati suriyo ādicco maṇḍalimāha, yassa cukkacchamanā sa saṃvarīpi nirujjhati, yassa cukkhagate suriye divasopi pavuccati, dhāropi tassa gambhīro samuddo saritodako, evantaṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itihidaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāreti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma, so adhipati rājagahike gandhabbehi puragato, puttepi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, ye cāpi buddhaṃ disvā buddhaṃ ādiccapadūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītarājaratthaṃ. Namo te purisāsabhā, namo te purisuttama, kusalena samye kate amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ. Netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadāma se, jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pisuṇā piṭṭhimhaṃsikā, pāṇātipātino ruddhā corā netikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā itihidaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāreti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷhoti nāma, so adhipati rājagahike kumbhaṇḍehi puragato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvā buddhaṃ ādiccapadūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītarājaratthaṃ. Namo te purisāsabhā, namo te purisuttama, kusalena samye kate amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ. Netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadāma se, jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha cokkhacchati suriyo ādicco mahīmaṇḍalimāha, yassa cokkhacchamanā sa divasopi nirujjhati, yassa cokkhagate suriye saṃvarīpi vivuccati, dhāropi tassa gambhīro samuddo saritodako, evantaṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā itihidaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāreti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkhoti nāma, so adhipati rājagahike nāgehi puragato, puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dasa eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvā buddhaṃ ādiccapadūnaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītarājaratthaṃ. Namo te purisāsabhā, namo te purisuttama, kusalena samye kate amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ. Netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadāma se, jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarattha rāmā mahāmeru sudassano, manussā tattha jāyanti amamāpalāgahā, na te bījaṃ pavappanti nāpi niyanti naṅgarā, akaṭṭhapā kimaṃsāriṃ paribhuñjanti mānusā. Akānaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulapphalaṃ, taṇḍikire pacitvā tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, tattha vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisaṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāriṃ vāhanaṃ katvā, kumāraṃ katvā, kumāraṃ vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Teyene abhivaruṇitvā sabbā disā anupariyanti, pacārā tassa rājino hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva mahārājā yasassi so. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe samāhitā, āṭānāṭā kuṭeṇāṭā parākusiṇāṭā nāṭapariyā parākusiṭānāṭā. Uttarena dvīpanto janogamaparena ca, nava navatiyo Ambaravatiyo Āḷakamandānāmarājī rājadhānī kuverassa kho pana Mārīsa mahārājassa Visālā nāma rājinī. Tasmā kuvero mahārājā Vessavaṇṇoti pavuccati. Paccessanto pakāsenti tatottarā tatattarā tatottarā ojasī tejasī tatojasī. Sūro rājā ariṭṭho nemi dāropi tassa dharaṇī nāma tayato meghā pavassanti vassāyato patāyanti. Sabbāpi tattha bhāgyavatī nāma tattha yakkhā payirupā santi. Tattha nicchabalā rūkā nānādisaṅgaṇāyutā mayūrakoñcābhirūḍhā kokilābhi vakkhubbhi jīvakā saddheṭṭhā adho odakavacittakā kukkuṭakā kuṭilakā vane puggalāsātakā sukkasalikkasaddheṭṭhā maṇḍavamāṇikkāni ca. Yato sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Ito sa uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuveroti nāma so. Ramati rājagahike yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītitassa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvā buddhaṃ ādicabandhūnaṃ dūrato pavanamāsanti mahantaṃ vītarājarathaṃ. Namo te purisācāya namo te purisuttamā. Kusalena samaye kasita manussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhāyo. Tasmā evaṃ vadāma se jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yasassi so sakyānaṃ etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiṃ pāṇagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni sabbāni yānīdha satapadīni uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu buddhapāsenohaṃ. Namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Yo nibbānaṃ upasamaggato yo ca mānapo saṅghaṃ pāpakaṃ sumedhaṃ ataṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yo nibbānaṃ upasamaggato yo ca mānapo saṅghaṃ pāpakaṃ sumedhaṃ ataṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yo nibbānaṃ upasamaggato yo ca mānapo saṅghaṃ pāpakaṃ sumedhaṃ ataṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bojjhaṅgo sarisaṅkhāto dhammānaṃ vicayodaṭṭhaṃ viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samāsupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etesa saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta dassanti te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃ tusirāni. Etesa saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājā pi gilāne dukkhipīḷito cūlatatthānena vāpānāpatitvā sattānaṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi āyuvaḍḍhako. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tīṇaññāṇadassanopi bhiyassamāgatā Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharāsi isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitassa bhikkhavo bhagavā. Katame dveme? Yāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gāmo pothujjane konāyodāni. Ete kho bhikkhave ubho yo cāyaṃ attakilamathānuyogo attamanā. Ete kho bhikkhave ubho te anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena sumantā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāsaṃsambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhu majjhimā paṭipadā tathāgatena sumantā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāsaṃsambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Yāyaṃ kho sā bhikkhu majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāsaṃsambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appattasampayogo dukkho vuppayoggo dukkho. Yaṃ nālapphateṭṭhānaṃ saṃvattanti pañcupādānakkhandhā dukkhaṃ samudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ ponobbhavikānantarikaññamānantarikañca tathāppanāni seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavotaṇhā. Idaṃ kho pañca nirodho ariyasaccaṃ. Yo cāyaṃ taṇhāya vibhavotaṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Ime bhikkhave anussati saccaṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko tathāgato dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko tathāgato dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave anussati udapādi ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi lokuttaparūpādi sukhamuttaraṃ yo ariyasaccante me vippamutto sotthūpādi ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi lokuttaradukkhasumuttaraṃ yo ariyasaccaṃ pahātabbanti me vippamutto udipati ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi lokuttaradukkhasumuttaraṃ yo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave ananusseyyā. Cakkhukutūpādi ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi lokuttaradukkhanirodho yo ariyasaccanti me bhikkhave ananusseyyā. Cakkhukutūpādi ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi lokuttaradukkhanirodho yo ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave ananusseyyā. Cakkhukutūpādi ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi lokuttaradukkhanirodho yo ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave ananusseyyā. Cakkhukutūpādi ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi lokuttaradukkhanirodhagāminī paṭipadā yo ariyasaccanti me bhikkhave ananusseyyā. Cakkhukutūpādi ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi lokuttaradukkhanirodhagāminī paṭipadā yo ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave ananusseyyā. Cakkhukutūpādi ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi lokuttaradukkhanirodhagāminī paṭipadā yo ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave ananusseyyā. Cakkhukutūpādi ñāṇaṃ udipati paññārūpādi vijjārūpādi udipati lokuttaradukkhanirodhagāminī paṭipadā yo ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave sacchikātabbanti. So ariyasaccaṃ evaṃ dvivaraṃ dvādasākāraṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ suvitthiccaṃ vadāhaṃ sadevake sabrahmake sabrahmake sabrahmajāya saddevamanussānaṃ anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho bhikkhave sacchikatanti ariyasaccesu evaṃ dvivaraṃ dvādasākāraṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ hoti. Atha bhikkhu sadevake sabrahmake sabrahmake sabrahmajāya saddevamanussānaṃ anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbutoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggyo bhikkhu bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ pariyañāṇaṃ āyasmato koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi ñāṇañca sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pariyañāṇaṃ bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye lokuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokassāti. Bhummānaṃ devānaṃ sutvā cātummahārājikā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye lokuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itihidaṃ tena mahānāma yuttakā sutto pañci aññāyasāsi lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍañño. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva naṃ ahosīti. Sakkatvā buddharatanaṃ sotthānaṃ tumhākaṃ hitaṃ devamanussānaṃ sotthānaṃ nassantu va sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ sotthānaṃ tumhākaṃ varaṃ parivaṃsamanā dhammatejena sotthānaṃ nassantu va sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ sotthānaṃ tumhākaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthānaṃ nassantu va sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhilābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu vaṇṇo ca bhogaṃ sotthi bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ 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 ข้าพเจ้าเกล้ากระผมขอแผ่เมตตา แผ่ความปรารถนาดี แผ่บุญแผ่กุศลไปให้แก่ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย มีบิดามารดา ยมรวันแสงดารา ครูอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย และขอแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยการเปล่งวาจาว่า Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์ที่มีลมปราณทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นผู้ being มีอยู่เป็นอยู่ มีโคโรนาไวรัสเป็นต้นทั้งหลายทั้งปวง averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย sukhī จงมีความสุขกายสุขใจ attānaṃ pariharantu จงบริหารตัวรักษาตนให้พ้นจากความทุกข์เป็นสุขเป็นสุขด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเทอญ ขอแผ่เมตตาวันนี้ให้แก่โยมแจ้จินดา ปณกาญจนวงศ์ พร้อมครอบครัวพนักงานที่อยู่ในร้านอาหารยินดีนูดเดิล และญาติโยมที่ถวายอุปถัมภ์บำรุงให้แก่ข้าพเจ้า ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกได้ไม่ดี ขอให้มีความสุขความเจริญร่มเย็นร่มเงาของพุทธศาสนา ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น ขอให้เป็นผู้ที่มีบุญรักษาธรรมรักษาให้อยู่รอดปลอดภัย ถึงวิภัสสวัสดีปลอดภัยในช่วงวิกฤตโควิด-19 นี้ด้วยเท เทอญ